HRANGTLINGA then somli pariat na Pasaltha zalrang chuan lalpa kaban veilam a to lo wangin ral ka be phei to lo ti na ni hleinem kaban dinglam chau po hian tlangwal sa thluk thei lo ka nei lawang tun tum chu ka kalmi phal sak te khai alo ti ve le a lal sai ngura chuan zalrang upaber inia ha dam ve to la ka du ne ati chuan lalpa mi pa fa khumlai zola thi tir mi tu mem ne wal upa mau khel hi voi tam ral beina tel to ni a tun tum chu ka o lange lalpa tun tum chau chu mi han kal tir le ram te ka rot chu ani ang nge in ka tel ve ngai ne atile tatlat mai atopa chuan lal sai ngur pon a phal sak ta nge a ti chuan ni som nu a lu sei lal rama poi ho om zong chuaka chiao thlang wang khenga nor tom tok tura thok chuak turin chu ni som ni chung chu in bei silai kale thal ka zirnan hunan mang tatluk tluka ranking le chalbuang aten ram lama an rual tluka Pasaltha zalrangan zan lama zolbuk an loi lu ve lea thu thatin reng fain ral rama ril ruput dan turte a fui zan tin thunga riang tlang wang ru te chu thal le silai ka chem manga in sual le fei man te chu an zai ta khera mai zan kha chu upa thang tlor fa pa upa ve to tak tlang lor hi arui boi tlat amaya an khin le donin upa fa along ni tum rang boxia an ning tlang le maya tin ama apalienin achak vai ro fu le ngala an hel tamayene wal upa mau khela zolbuk loi turnen anin tok ve ta hlau mai le wal upa mau khela kalna tur taka chuan akal lui zela wal upa mau khela chuan tlang lor a engatia ka kalna tura tak chuan I kal zel ne ati tange a tlang lor apek chuan I kal na kong tur bi ka siam anelove ka kal velu thawlom alo ti tunga walupa mau khel chuan ani le I du na chuan kal masat je kalo nga kang che ati le thena tlang lor chu a hoi vola walupa mau khel chu a sutlu ta chor amai tlangwal then khatin ron muin an lo ti ven chaka ma se walupa mau khel chu nui vurin ka din na kher I kal du ni mo tin a thote cheya tlang lor chuan ni chi I chunga kal ka du lom ati le ta heu mai walupa mau khel chuan khai o chu em chu ani han kal ta pau che tin tlang lor ma chuan abok ta zara tlang lor chuan walupa mau khel chu azo ta a walupa mau khel chu ding le in a in beng fai thaka kha tlang lor I du inga mo a han tile a tlang lor chuan karon led le huna karon zo leang che tin akal bului luya mau khel po chu zolbuk lam panin akal ve ta tlang lor chu akal zela mi in chunga an far chit en china ading data thim cha lai akal le che chu tu tenge an ni a hriat lo ten ngoi ringin an ron nek ta chor mai le a thei to pin alo in veng ve a ma se ani rui lu hei tan chuan che tak a har dewani nge a tu ta nge a ma se rang taka thole vatin a thei to pachakin atlan tawaka in chunga far chit enin aron thei china ding le in a hoilet vunga ma se tuma a mu box silova a thin rim khera mai a tu chunge in nia mi zil te in han tum vei rok ne tu te ma hi ka hlau lo cheu tin a autalu lunga in thuaya thing fak pani pot dokin a kut king ni in a kenga a vai ta thuro mai ne lal tol lama ron chawin HRANGTLINGA te kot zone a thlenin ading data HRANGTLINGA chu anu puite pani nen sumhuna an lo thu thapa tlang lor chuan
nang nu pui pahni nei kha ni china mi khoi tu te zinga khan itel ve em atilu lunga rangtlinga chuan a mai chuan a chu ti kherami han ko chu ni tinwa noin tlanglor i soi om zia ka hreve hau lo mai alo tia tlanglor po chuan pasal tha ni bok lalma pa ni bok chu ati zui ngam talo ni ang akal thale tanul nola zolbu ka bok alu le ta a pasal tha zal rangan tlangwal te lo fui mon mola chuti rai chuan bo bel bulading eu pewin tlanglor chuan kha kan pasal tha kut bula chuan tlangwal ho thu tha ka hrile ral beidan ka hrile iti animo an kut reu abung vekange atilu lunga atong kam man kher chu zal ranga pon pai dar har ative kera mai ase angoi ta zoka chutia an ngoi san ze lawang chuan huai bera a in ngai ta ani che kang chu zolbuk bo bel bolading chung chuan riang tlang tlangwal teu mi bei ngamin omem ati le tamaya valupa mau khel chu aron suak nala tlanglor du tok te khai hei pasal tha za rangan thu soi me ka dia thate te khan om te khai ati chuan tlanglor chu alo teu na satamaya valupa mau khel ka ma hian ron bok le te kalo zo le teng che kei upamin fapa hian idung zo nge khan kalo zo le tong che deu so zat hian atile ta valupa mau khel chu athinarim ve ta khera mai e suti te mi han ti chu local nai te ativin thaka tlanglor chuan kal nai te renge tin bo be chu bo liama han tuma ma se arui lu hei chu abin lu ta dai mai aron tho chu le rualin zal ban bul langma wangani tin bo bela bo sul chu zal ranga amo pule ta zal ranga pon tlangwal te chu a fui zo chia mei pui hnung puakin a thukara tlanglor chu ron kal chuangin ban bul pa eng ai ange ka ke milo phe bo bela kabin ta kha tin aron din chil tara mai pasal tha zal ranga chuan tlanglor thumai mai te khai alo ti muka tlanglor chu in beng dai tum lo lekin zal ranga luwa chuan anam soka ban bul pa kei upamin fapa hi ikhin pha ka mi ngayem ni atile sia chu zal ranga ading zoka tlanglor thuga vuanin a the leng talop mai zolbuk bangdeng topin angatla aron thole wata ban bula mai chu mi in rin lo laya mi han khoi chu ni khonge ka han nok nek teng che kut thalo ram tui leilo ani so tin ka khoi thadu lo chia om chin to ki hretlat lo mai tin zal rang chu aron nei le ta zal rang po chuan local tak te khai ban bul hian kalo nop teng che tin ading tawa tlangloran ronbo thut tuma aron zo an chia chu rang lutuka person zoin amonga tak alo petle zota mai pui chu abo teu khera mai valupa mau khelan pasal tha zal rang chu dangin e khai pasal tha meu che ta hun love ati lai takin tlanglor chuan valupa mau khela chi pa tak thing fakin aron hlap takeng mai le valupa mau khela lu chu athi ngal zoya atu zoi ngal nuanga tlanglor chuan zal rang chu hlap ve ngal tumin thing fak chu aron vei vung le fura zal rang chu asira person zoin tlanglor ngonga tak chuan arek ngal zat amai atha hui zong som khomin thapui tho mewin tlanglor chu tong chen zetin a khai kang ta vok mai le rang lutukin zolbuk chuat den nan a han mang zata zolbuk po a nging loya atlak na lai chu a au rituara a niam ngal dul thei hiala tho tumin a chelei laya ma se a tho chuak thei lok lowa chuti lain tlangwal ten an ron pot chuak ta han in ro sakle viau atum lai takin tlangwal te chu anan bei ron tak ngek amai le
atluk to nu pon an chir ron ta tluar maya zal rang chuan an chir hlum thei tak nial don ria in tlangwal teu du tok tor ule tikhan an sum huna wazal ta ula zolbu ka hrema to ke in han ti donia atita a valupa mau khel po a har hlei thei der lo maya har rei ruai har chi asi lovin a om tarenga a tong vai ruai boka amar phu de chu a bau zeu le ngala za rang bok chuan heti chuan a thadon tlat lo mai tlangwal te u an in lama i zon ho wat tiang u ti in tlangwal te chu a zon ho tir tawata ama pon zui thlave in HRANGTLINGA le chalbuanga te chanchin hril turin tlangwal pani atir ngal boka valupa mau khela te in an thlen nu rei vak lawa HRANGTLINGA le chalbuanga te po an ron thleng ve thuaya chanchin kim chang an hriatin an thin rim ngar kher mai mau khela po bol puin a en kolvat vata chuti lai chuan tlang au pa aron kala zal rang ne la chuan e khai pasal tha zal rang eng kan ti ta nge ni kan lal sai nguran mi kut i thak thua lal inakal turin adu che ni aron ti tamaya pasal tha zal rang chuan animo karon kal ngalange tin a thau ngala HRANGTLINGA le chalbuanga te chuan kalpuyan hantuma tikhan lo om zok ro ke chu kadam thalom valupa kha lo thla thlam hlek suang cheu atia wangin an zui talowa zal rangan lalina thlen chuan upa thangtlora alo thin rim na samaya lalpa khuale tuitan ka thei top ka chu olawa ka fapa tlanglor poin thei top chuin kan khotan sa le rala beichin zan khatlek zupui anam deka thi chongin kuta tuarania kangai thiam theilowani e alo ti tuna zal rangan a an la ria chuan thila dik ton lo hle ti po a hrethiam maya lalien an lu chuan lal sai nguran thutna alo ko muwa chu hruin an en thap loma lal sai ngura chuan buang ban charin pasal tha zal rang upa thangtlora fapa tlanglor chu thi chongin isoi sa ni in country a adik rengem a hantia pasal tha zal rang chu angoi de vunga chu tianga ming mera an soinal theidala chuan tlangwal te jinga tu ten emo an hril ti a hrethiam ngal amaya zolbu ka tlangwal zong kan kai tiraya o adikalom keima ti nge ni e atita a upa thangtlor chu ading loya lalpa engma soitur a om to love ama ti nge ani zia ama in a soito kha kan ril ru thoi dam nan silai le senufa a choi turani ang tin lalle upa te etan salama avok pasut ngak a choi bok turani alo ti soka lal sai ngor chuan tlang lorpa in sum ram te khai chuti em chu ani love alo ti point lalpa chuti ani lo chuan lu aya lu kan tiang chu alo ti le ta mu mai pasal tha za rang chu angoi ngar thunga upa thangtlora te chung hi an rol the tho le a mi paral kai thei thiau mi panga lai an oma hei wang ta tian upa thangtlora po atong lian le rengani lal sai ngura pon thurem ngaina a hlelo kera maya le lama upamin akula taya rorel thin ani baka mi paral kai thei thiau mi panga lai omna ani a le lama pasal tha za ranga alo ni vei rol nen alu hei khera mai a han ngai tu le wang thina pasal tha za rang chu abana bula sa le ralaka akhotan atangkai ne viau donin a hreta a upa thangtlora phut ang nge in senu fa le silai a choi baka lalle upa te etan salama avok pasut ngak choi bok turin thuati tluta hem mai le pasal tha za rang po athin rim kher maya mong chang ading tia chein lalpa chu i thurem na ni mo a han ti khera lal sai ngura chuan oni e soi tur dang om tol ve alo ti deuh mak boka
Pasaltha zal rang bok chuan ani le lalpa buaina lo chu adan mizo don lovem ni a han tile rama lal sai ngur chuan Pasaltha zal rang sa le ralaka khuwa I chan him to na khan kalom tak zeta tin kan khotana ral I beina iban hial ichana ram tui leilo ini pha ta po hi apoi ka titak zetani ma se upa thang tlor khan thil thlenda mihil vek to ani atile tamak mai lal sai ngur thu soi kia chuan aban bula wangin ram tui leilo ani a ram tui leilo chu khotana tangkai na neilo ani boxia zal ranga chu aril runa kera mai ole lalpa iti ang chuni ro se tin hoilet le map lovin lal in chu achua san ngala upa thang klora ero adu ang thala thila kalawangin alom kera mai akhivur vura kan lalpa rorel thiam zia hio 8,000 noi om zachu ha dam thla takani dikna alal zel mai ani he atilu lunga ma se lal sai ngur ero angai atha thai lek lo thunga Pasaltha zal rangan valupa mau khelo te in a thlen thlak le chuan thil om dan an lo zot sak sapa zal ranga ero mong chang a thuin lal sai ngur chuan upa fapa zurim nam satlia thi chonga kutthla ka mingain upa thang klora phut ang nge in silai fung khat le senu fa choi turin metia lal le upa te ayatan salama kavok pasut ngak choi vok turin mitine ati chi chu chulaya tlang valom te chu an e duala ma se lalma pa HRANGTLINGA a om ve wangin engma an soizom ngam lo thunga an ven thon ber HRANGTLINGA la chu chalbuang nen athin ura tangin ngoi ngalin an dinga engma soilovin lal in lam an pantun ngal nal boka Pasaltha zal rang chuan naute u ngoi mai te u silai le sial te zong kanga e mai a han tilu lunga a soyangin silai le sial chu anga na meu maya ma se alung ero a oi thei thlot lawani HRANGTLINGA le chalbuang ti chu lal tuala chuan ning tunin tlangwal thanem fe hian an ron zui boka chutianga ron kalta du chu an thoma lal le upa te in chunga omzong zong chu an ron chuak veka darmani po lalina chuan alo chuan kai lai takhini a HRANGTLINGA chuan lalpa zan ina I rorel dan hi en non le la kan duane keini riang tlangwal rol te hian kan wal upa mau khel kut thlak tu zupui rui huai bak chunga hremna kan le ko mai ani a heti zonga an la kuala ni chuan achi tam ma a da that kan du mayang lalpa thutluk na in siam kha ngai tu non le ro ati ta hem mai lal sai ngur chuan ama pa chu a en kala HRANGTLING kamak pa ini kha o a han ti thlaroka HRANGTLING chuan he lal sai ngur imak pa kani awanga dikna ka pen san don ai chuan ifanu chu ti khan omlen ro se dikna wanga nun ka chan don ani chuan ka chan molang ati ta chera mai le HRANGTLINGA tong kama wang chuan lal sai ngur chu athin rim ve kera maya ma se akhot langwal tam zokin an tran tlat awangin darmani le lalnu po an thlaphang an lo in ko ve ngot boka upa thang tlora lo tong ve in nang ni Pasaltha te hian in ni na in chapo puini mo lal thutluk na meu adik love in han ti chuni in chunga ro rel tu chu lal le upa te kan ni a kan ro rel chu in pom ve mai turani alo ti ve lung boka suta le chalbuanga alo tong ve le ta upa thang tlora ifa pazurui huai bakin kan khuwa boina thlena ni ber hi nangin diklo takin zurim nam satlia ichhuale ngala wal upa mau khelapo ni khor helowin omasin lalpa tlangloran wal upa mau khela omai mailai avuak thluk aya eng khrem dange a mu ve don le alo ti ve ta khau mai le lal sai ngur chu amang ang te khera mai upa thang tlorala mangang bok
an hoi tamaya salbuang bok chuan lalpa dik taka ro rel thin ini lom ni lei nei ngai lo ini tak meu chuan wal upa mau khela chunga thil thleng hi ati tu hne na shrem na pe ve ro le ati le ta lal sai ngura chuan tlang lo ra ti nge ani ti muin omem ni ati chi chu tlang wal ho chuan kan ome an lo ti rol tho mai si lal sai ngura chuan upa thang tlor chu a en vunga upa thang tlor mi te chunga thleng tura kan ti hi kan chunga po a thleng thei reng ani hi mole dik taka ro rel thin kani takha ni e dik takin ro ka relang pasal tha zal ranga choi ang chia kha tlang lo rapon choi ve ro se ati ve ta hem mai salbuang bok chuan lalpa chu chau chu ani leine valupa mau khel kha leya bo tirin ataksa azo sakane zupui rui mai in kan valupa ati dan hi kan du lawa zolbu ka rem kan du ne ati le tatlat mai lal sai ngura chuan chu zong valupa te thu ni e lalin soitur kan nei lowe alo ti ta then mai chu ve le rangtlinga chuan lalpa lalin soitur kan nei lowe iti ni si chuan engwanga pasal tha zal rang kha lei choi tir nge ini tlang lor kha zolbu ka zil haw ani nuwa a omda na sim du lo wangin zolbu ka rem tok ani kha tu ten emo pasal tha zal ranga an pu hluta ni zolbu ka thil thleng vek ani a fin fian na tur po a ome zolbu chuat po a kul dul hialani zolbu ka thil thlenga lal kanin rol a thiang love iti ni chuan pasal tha zal ranga po i hremin lei choi tir thei lowang tin zolbu ka zil haw ani angin leya kuai lowani ati ve tangat ngat mai le chutia tlangwal te le pasal tha ten an ti ta ka chuan lal sai ngura dik taka ro rel tura in tiempo adu angin a om ngam bik tatlat lo mai dik taka ro rel atiam si wangin zolbu ka tlangwal ten mi an hrem chung chang lek phei chu lal lo in rol thiang lo tluka ngai ani si a lo thei lovin pasal tha zal ranga lei choi tur po chu asut le alo ngai ta ne upa thangtlor chu avotu ek che ti zong fomin pasal tha zal ranga hrem atum ang ngei khan ama chunga hrem na lek ko ani ta zok lau mai si a athin rim kher mai ma se tlangwal zong le pasal tha ten thudik an hrevek si a engma atingam talovani ma se pasal tha za rang ero abana bulta ka wanga mi te en dara chuan alung oi thei thlot lo ani bere tlangwal ten ram noya nun san anzir tluk lai pon mai du lovin aban ding lam chau manga chet vel alo zir ve tlawa afapa zal thanga na zui ve zelin apa ti dan alo zir ve zel te chuan apa zal ranga lung ati oi nge mai ral runa an kalna tur ni chawa omta tia chuan lal le upa ten tlangwal te in pu cha dan chu riatan du ta a pasal tha pathum te chuan an ngai tu wanga khongak tur tlangwal te nena in eltir an tilta a khongak tur tlangwal te po an phur kher mai thalka an han ti ma sabera ral run tur te chuan lam som ni ahla atangin an ka fu chat loma khongak tur te ro tuma ka fu anom hau lo mai lal sai ngura chuan a chan a zo tamai renga pasal tha zal rangan lo changin lalpa thalka don hian ngil taka tin zon ngot ani lowa mitle beng man tangkai angai zo kane thli thot dan mila tin zon zok tur ani a thli ana chuan kan ka tum lo dewa kan tin zon te po angai thina ni chung zong chu ral run tur te chuan an hrevek ani alo tia silai ka an han than le ta a lam som thuma tanga kap tanin lam som nga hla an ka meu chuan khonghak tur tlangwal te chuan an ka thel le ta vek mai lal sai ngur bok chuan a chhana zot le ta a pasal tha zal rangan lo chang ve le in lalpa kan tum tak kan ka ma in
kan silai zen thun tam zong kan hriat a tula kan thun tamani chuan a ngora na tawangin ka thel a olani ma se a ka thui ve thunga chu wangin kan ka tura zirin zen kan thun tamin kan thun tlema silai mu zirin silai ko mor kan ti sangin kan ti niam bokani alo tele maya chutiang kil kela an tlang walte an hril vekle chutianga ana chang an lo hria chu lal sai ngura chuan makati in a pasaltha zal rang chu en niam ngot a har hle donin a hria fei manga in bei an tan le ta pasaltha zal rangan telve handila khonghak turte chuan ani kut bung chu an lo ngam na samaya ma se ral runa kal tur tlangwal te chuan an hrechiang ema telve an remti talawani an hanin beile tak tak mai chu upa thang tlora fapa tlang lora ti lo chu a tho khatna an tlom hal veka a tho ni na tan zal rang chuan hei chu ka chan pual ni vero se ati le ta HRANGTLINGA le chalbuanga te chuan zolbu ka tlang lora tong khum dan kha mi ka tangin an riat veka wangin aban bul chungpua a hlo zia zuam ngot mi ani lo zia le lalle upa te ma rin tla kan i zia alan tir na hun tura ngai sakin anin be tir ta tlang lor chu a phur sur sur kher mai zal rang chu aron ngam hle renga a mol ken chuan aron vei ton ta zok zoka zal rang chuan en karin a mol chu a ma a so detin a mora chelin tlang lor ke atak alo hol khal ta zawa tlang lora mol vei vir zo zo chu atlubok ta thlor amai zal rang chuan a nung zanga rampet ngalin a mol ken chuan a ngonga a hol bet poka tlang lor chu atlom la kher mai lallai ka puya changin upa thang tloran a hol khalani kha dik thlapin cheta cheu alo tilu lunga salbuanga pek chuan in beina dan le dun om nga yamuni le alo ti khawa a tho ni na an tan le don ta fei aya an mol man chu in ring ranin an hum le ve a tlang lor chuan in beina dan a om lo mo kha tin a mol ken chuan a ron kho tamaya chumi rual chuan ama po ron tlan ngal zakin zal rang chu ban bulani boka pomchil nge tuin aron bo ngal ruak boka tikhan HRANGTLINGA then somli pariatna kan lo chiar zo vele ta